Nyob zoo tag nrho nej sawv daws na. Hnub no ces peb los yuav lej ua ke na yom, neeg quav lej ces nyiam nyiam yuav lej ces saib saib lawv qhia lej ces los cia li los sau lej na. Hnub no vas thib 33 hlis ntuj 2026 na yom. Thaum 11 moos mus 45 nas this sawv ntxov tav su na. Hnub no peb los khij laij lej ua ke na. Xaiv tsib tug lej uas yus nyiam tshaj plaws na. Ces kuv kuj xaiv tau, hnub no ces kuv kuj xaiv yog 2, 2, 4, 9, 7 na yom. Xaiv cov lej yus nyiam ntawm no ces mam muab coj los rho ua lej ob tug na yom, muab sib xab las mus los na yom. Hloov mus hloov los, hloov mus hloov los ces nws kuj tsib tug no ces los khun plaub ces muaj tag nrho 20 tus na. Ces peb yuav 20 tus li no xwb na yom. Thaum peb yuav muab coj los khij laij no ces peb muab tus lej ib ntawm no coj mus rho rau cov no ntej na yom. Muab ib thiab ob coj los tso ua ke ces mam muab ib thiab plaub coj tso ua ke na yom, ces peb thiaj laib cov lej ob tug li no na. Ces yog thaum tawm kiag li cov saum no ces yus twb muab sib xab las no tag ces raug na. Ces ntawm kev yuav lej no ces yuav lej ob tug, yuav 20 tus lej no ces raug 20 phav na yom. Ces yog hais tias koj raug no ces koj yuav tau 60 phav na, ces kam nplais 40 na. Yuav 20 tus xwb no ces nws muaj percent raug 20 percent thiab na yom, vim hais tias lej ob tug no muaj 100 tus lej ne, ces peb nyuam qhuav yuav 20 tus, ces tshuav yog 80 tus li nkaus. Ces peb percent raug ces nws tsuas muaj 20 percent xwb, percent tsis raug no ces 80 percent li nkaus. Yog li ntawd koj puas xav hais tias tsim nyog yuav lej thiab na yom? 100 tus lej no koj yuav 20 tus xwb tshuav 80 tus li nkaus, percent raug yeej tsawg kawg nkaus li. Ntawm no yog cov lej tawm nguaj dhau los ne yom, vas thib 27 lub peb hlis ntuj 2026, kuj yog tawm 49 na. 49 no ces yog zoo ib yam li daim kuv nyuam qhuav ua ntawd ces yog yuav ces twb raug thiab na. Tab sis kuv nyuam qhuav tawm ib lub phem tshiab los khij laij yuav lej li no xwb. Yav tag los ces lam tau lam yuav ne, yuav tsis muaj xuj li na, ces tsis raug na. Ces zaum no thiaj tawm tus xuj no, hnub no vas thib 30 lam yuav seb puas raug na. Leej twg pom xav yuav raws qab thiab no los yuav tau na. Los peb sau cov lej ntawm no yom, xws li 12, tas ces 14, sau raws ib yam li kuv sau no na. Ntawm no yog app Xob Xais na. Sau tsuag tsuag li no xwb. Yuav ib lwm no 20 tus xwb, ces yog hais tias tsis raug no ces lwm zaus koj rov qab yuav 20 tus thiab. Tsis raug ob zaug no ces koj poob 40 na yom, zaum thib peb ces poob 60 na yom. Yog peb zaug tsis raug ces zoo li yus xav ces koj yuav tsum tau khun nyiaj yuav ib tug lej no 2 phav kom ua 40 phav na. Ces kom raug ces thiaj kam nplais na, tiam sis yog tsis raug nto plaub tsib zaug no ces yuav rau yus poob nyiaj ntau lawm. Sau tiav no ces mus them na yom. Nkag thab nab qha dab tsi los tau nyob ntawm yus muaj. Saum no ces yus yuav lej ces yus kuj tau qhab nees los yog hais tias tau nyiaj yuav lej thiab no ne. Lawv muab 5 percent rau yus, yog koj yuav 1 xees lawm ces koj tau 5 phav rov qab los yuav lej no ne. Ok, tam sim no ces kuj yuav tau na yom. Yog ib pliag peb raug lej no ces lawv xa tuaj rau yus tus npas xis lawm xwb na. Cov lej no yog cov yuav hnub no ne. Soj qab saib seb ho puas raug li cas na. Ib pliag mam rov qab muab thaij los rau nej saib dua na. Kuj muaj cov neeg nyiam yuav lej thiab, kuj muaj cov neeg tsis nyiam yuav thiab no. Leej twg tsis nyiam yuav lej los ho saib kom laug caij nyoog xwb, tus nyiam yuav lej los ho kav tsij los yuav lej thiab no. Ces kuj yuav li no xwb na, ib pliag mam rov qab los thaij dua rau nej saib na.